Malawi Today. Yokhala mechanic wa matrack munayamba liti? Ndinayamba 2013 kugwira ntchitoyi. Pamene school ndinayamba 2009 napita Ulongo Technical College. Mene nakaphunzira school yanga namaliza 2012. Ndiye chidwi chanu feti mafuna titamva kuti chinachokera pati. Pazonse zimene mwina ine mukanatha kuganiza kuti ine mwina ndizikonza galimoto za mtundu inuyo munanena kuti ine ndikhala mechanic wa truck. Nzeru imene idachokera kuti? Basi neyo nzeru imene inachokera kuti ndimati ndikaona kuti ifeyo ntchito ngati izizi azimayi tikhoza kukwanitsa. Nayamba koza ang'ono komabe chidwi changa sichinathere pompo ndinali ndichikhumbo langa kuti ndidzakoze truck ndiponso ndikuyigwira kuyiyendetsa truck imeneyo. Nde napeza kwabe ngati mwandime napeza mwayo kuti ndafika ku matracko pakana kuyamba kugwira matrack. Chaka chino ndi cha 11 ndikugwira ku matrack kumeneyo. Chabwino kuyamba ndoti uchoka 2013 chabwino. Mwanena kuti mumakhala mukumasirira mukunena kuti ntchito iyiso ineyo monga nzimayi ndikhoza kugwira. Timafuna titadziwa kuti muna analipo nzimayi wina alesa amene munamuonako. Mchingerezi timati muna role model kapena analipo wina amene munamuonako kuti akukonza truck ino nkumati ine ndimafuna ndidzakhale ngati amene. Ayi ndinali ndisanamuone. Ndimafuna ine ndikhale oyamba kukoza matrack. Anthu ambiri amandisilira kuti ayo makwanitsa bwanji kugwira ntchito imeneyi. Nawo zoti ndi chinthu chophweka chifukwa mangofunika kuganiza. Chifukwa ntchito iyi kuti tilile mphamvu sungakwanitse koma uganize mozama kuti ntchito itheke. Chilichonse chimafuna ndithu ukhale oganiza kwambiri. Nawo noti ndikuganizako ndi chinthu chophweka kwambiri ndipo ndi zinthu zoti timangoona kuti anzoyenera azibambo koma azimayi tikhoza kukwanitsa ndipo ineyo ndimakwanitsa. Ndiye timafunanso tidziwe kuti munthu ufike pokhala mechanic wa truck ndi maphunziro anje amene munthu ukuyeneka kuti ulandire. Inuyo munachita training ya mtundu wanji? Mwinanso nkutheka amene alipo amene akuonera akhoza kusirira nayenso nkufuna kuti apite ku school. Angapite school yake akuti? Ngati poyamba ineyo kosi imene ndinapanga motor vehicle mechanics ndinapangira pa Ulongo Technical ndipo ndinayamba pa grade 3. Pamakhala grade angati? Kama grade atatu, grade 3, grade 2, grade 1. Ndiye ndinakayamba grade 3 pamene ndinatenga ngati certificate. Mu grade 3 monde umaphunzira muli chani ndi chani? Mu grade 3 umathoona matuzi and parts identification. Kuona kuti kodi zinthu zoyenera kugwiritsa ntchito pa galimoto ndi zitizo. Komanso ndeti mapatsiwa galimoto kodi ndioneka bwanji. Kodi tingatani galimoto kuti munthu uyambofuna kuyigwira umenero pange zinthu zotani ngati kuliza ufuna uliza uyenera uyike mabroko chani zoyambirira ndiye kuti safety imakhalanso mungulu limenelo pa grade 3 zimene makhala mphunzira then amakulembetsani mayeso. Tikalemba mayeso aja umadzatuluka ndithu amapita kuboma ulemba amadzatuluka ndithu wakhoza kapena walephera. Ndene pa grade 3 ndinapambana. Mwina grade 9 yosema imatenga nthawi yayitali bwanji? Imatenga chaka chathunthu. Okay. Chabwino mwachita grade 3 mwatsiriza mwalandira certificate mupita ku grade 2. Tifotokozeni kuti mu grade 2 mumakhala maphunziro a mtundu wanji? Mu grade 2 timaona kuti ukafuna kuti ngati engine top apo ndeti engine ija pamwamba pokha si supanga overhaul yonse. Timaphunzira atu zingerezi dzinazo mungati overhaul mungati mutanthauza kuti shani kuphwasula ngati head ya engine. Timangophunziraso kumalosa si ngati apa pali head yokha kumwambako khako. Chabwino sumafika kupasiko umangodziwa za kumwambako kaya pali mavavu chani mene yanga khalire mavavu siti yake. Kodi galimoto kuti ile ndi kuchera timing kodi tingachele motani kufikira ndeti tilembaso mayeso pamene pajapo. Ndeti tikalemba mayeso aja. Okay. Tikalemba mayeso ndi pamene umadzatuluka so grade 2 ija. Ndeti tipitaso chakaso chimene chocho. Timapita ka kuma practicals kumene kucha. Tikudikira chani mayeso kuti atuluke. Ndeti mapulakatiko anga masankha kuti ndikapangira kuti kuli nkati mopanga mapulakatiko acha. Ndeti upita kumene ukufuna kaya ulembera ma kampani osiyana kumene kuja akutenga.
akakutenga umakapitiriza mapulakati kwaja ndetu ukapitiriza zimene mumaphunzira ku sukulu zija mumakapitiriza zimene zijazo buona kuti kodi pajati tenaphunzira za head kodi head ndi mondani ndiye ku field kuja mapita kuti makamalizitsa majani mapulakati kozaja mukachoka pamenepo maiso akatuluka ndeti bweleraso ukapaka grade 1 pamene grade 1 imatiuza yonse tsopano galimoto engine yonse kuti ukaphwasula umange chilichonse upange pati pa galimoto pajapo nde timaphunzira mklasi ndikupitaso workshop choncho kufikira mpakana ndalembaso maiso a grade 1 ndeti pamene pajapo timakhala kuti kodi ndalembamo ndipange chani kodi apa ndikhoza ukafuna ntchito kapena ndipitirizebe maphunziro fuka makhaso maphunziro ena majenena ma certificate amene timapanga city and guilds imene ukalemba certificate imene imayimira international kaya ukalembedwa ntchito kunja kaya ndikonkuno zimene zija kumene koko sindinafikire ayi ndinangofika grade 1 unafika umene kuchifukwa cha city and guilds zinandivuta ndrama inalibe kwa ndiyodula ndikhumbo inalipo ndithulo kuti ndifikire ku city and guilds iko ndilembe ndikhale nawo kumafika cha ndrama ndinafika nikofikira ndi pamene ndi mabwero dzafusa ntchito kuti kunoko chinali chaka chanjimecho 2013 oh simunasinthenso office ndi yomwe ino poyamba ndinali malangalanga mmene mapangira mapulaketi kwanga ndente choko meneko tonota apa pazoneka kuti zambiri ndikuzidziwa ndi pamene ndimata ang'ono wayi koma ndipite kuti ndipite ku matrack moti inuyo maibanda anthu akumva mumakhoza track inabwera ndithu ikudwala inuyo nkuikonza track ija ndikuenda pasi bwino hayi munama injiniso kumanga mangopeza kuti simunganapeza injini yophwasula ndikanati muonelere ndiyambe kumanga mpaka ndimalize muli pati muli pompo chabwino inuyo timafuna titadziwa mutabwera nomwali wa industry imeneyi ya mamekaniki pokhala mzimayi mwina munaona kuti munalandiridwa mwa mtundu wanji makamaka ndi mwina gulu la abambo nangasiti madzozo ndi ntchito zimene izizi kwambiri timazitenga takhati ukula tudzozo kuti amagwira ndi abambo munalandiridwa bwanji ineyo anandilandira bwino onse ndiponso chinali chinthu chosangalatsa kwambiri fonse anakondwera mzimayi akwanitsa bwanji tione anayamba kundipatsa ntchito upangeza mabreki pa galimoto iyi ndinapanga komasula teyala muona mmene lili teyala la track ndi teyala loti ndilali mzimayi ndinapanga chilichonse mabreki panga chilichonse kukwanitsa mpakana kutani kutheka galimoto kupita ndiye anthu aja chimene chimafunika kuti ukakhala pamalo paja ndazibambo usazitenge kuti ndine mzimayi zitenge mmene alili azibambo zitenge tonse ndife amodzi koma ndikazitenga kuti ndine mzimayi zindivuta ndikanika kugwira ntchito yanga koma mmene azibambo aja akukhalira nenso ndikhale ngati muti mmene akukhalira azibambo moti inuyo mwina zitsulo zikuluzikulu zolemera mmakhoza onyamula ndimanyamula bwinobwino osanama ndimaposaso azibambo mve zoti akukanika ine ndikunyamula chabwino mwina so ina akhoza ufusa kuti nde iwowa amagwira ntchito imeneyi ya umekaniki nkumachita zinthu zimene abambo amachita mwina kunyumbako banja so siliyenda amakhala mzimayi woderera tatiuzani kunena kuti izi sizigwirizana ndi kusamala pakhomo ana komanso banja lanu mutatifotokoza tifuna timvere kuti kodi ka balance so pamepopo kamayenda bwanji muene kamupeze kuno mugwiregwire mukakhala kunyumba zimakhala bwanji ndikakhala kunyumba ndimenera ndidzuke ngati mzimayi mamawa ndikozekeretse khomo langa ananga amapita sukulu ndiyena ndidzuke nthawi yabwino ikamati 6 o'clock anaja ndakozekeretsa abamboso ndakayikira madzi osamba chichonse ndapanga weekend kaya ndichape ndasitire chichonse ndipindepinde chikhale m'malo mwake ndipo ndikakhala kunyumba mukhozaso kudabwa kuti osati kuti mmakhala mwatopa uli inetu ni manyamula atu mainjini akuluakulu kunanyamula mathatala truck abambo mukuidziwa ino ndipo ndimayamika kuti mulungu anandipatsa mphamvu funa ndikakhala kunyumba zoti kunoko ndagwira ntchito sizimadziwika kujaso ndimagwira ntchito bwino chilichonse mamuna wanga ndipatse ulemu ngati mzibambo ndigwire ntchito pakhomo ngati mzimayi ndibwere kunonso ndigwireso ntchito abwana anga nditume ndigwireso ntchito ngati ndili kuti ndili ku ntchito imene ndimakhalira moyo wanga ntchito imeneyi ndiyopindulitsa
ndiyopindulitsa kwambiri ndipo ndiyopindulitsa kwambiri kupindulitsa kwake chifukwa ntchitoyi olo imene panopa ndikugwira iti ndimalandira salary yanga salary imene imandithandizira mavuto ena ku nyumba timathandizana ndi abambo pamene avutikira inenso ndimathandizira pati pamene popo komanso timathopeza maganyu tikagwira tikupeza sochani cholowa pamene pajapo ndiyeti muli phindu kwambiri chifukwa sitingangokhala kuti tingoyang'anira mulibe phindu tikatero tinama komano phindu lilimo moti inuyo kuchokera mukamene mumalandira kuno mukwanitsa banja lanu kuliyang'anira ndi kulisamalira bwinobwino kulisamalira chilichonse chikumatheka mukayang'ana kwambiri mwina mu seko imeneyi ya mechanic truck ndikukhulupirira kuti mwina inuyo kafukufuku mudachita kapena munaona mukuona kuti mulimo mamekaniki achizimayi ambiri kapena mukuona kuti zikukhala bwanji ambiri amaopa amaopa ati imene zikuonekera ena ambiri amaopa kulemera amati tingakwanitse kupanga zimene zizi olo kumasula fualo sazimayi okhawo olo azibambo ambiri ena amaopa kumene ife sitingakwanitse zikuluzikulu tinazolowera zazing'ono ndi azimayi amati akaona bora tating'ono fu ambiri amathamangira kuoto azimayi ambiri oto mutanthauza kuti oto mekaniko mangopanga za mawaya zoti zimakhala zoti siumanyilimbanaso ndi kunyamula zinthu zolemera imakhala ndithu ndi ntchito yoti ndiyophweka kuiona ndeti amati akaona kuku amati izizi ndi zinthu zolemera ife sitingakwanitse kunyamula ife sitingakwanitse kugwira komano pamene ntchito iyi simafuna mphamvu iyi mafunika ukhale munthu oganiza pamene ukaganiza mucha chilichonse udzachiona chopepuka ndipo ndi ntchito yophwekaso kwambiri koma anthu amayiona yovuta koma ndi ntchito yophweka munamvako kuti mwina alipo mamekanika ngati mwina achizimayi kandi mulilongwe mukha muno munachitako kafukufuku amene ndinapala munamvapo pali winanso mzimayi mekaniki wa magalimoto akuluakulu ndinamvapo alipo mmodzi koma amakhala 49 komanso panopa zionetsa kuti anasiya nkhani kuopa kulemera komwe kujani koma inu nayo kaka ndikakamira simuganizaso kuti muna mudzazisiya chifukwa ndingati ndimabwera ndili oyembekezera ndimabwera kudzagwira ntchito mulolembekeza kugwira ntchito ijayo mugwira bwinobwino pandaso vuto lililonse chabwino anthu kungova kuli mwana munthu amabwera ndinali naye komano chifukwa chani foti zimene tunanoti kuyuza nzeru osati mphamvu chifukwa kuyuza mphamvu ndiloyembekezera sindikanakwanitsa komano ifwa choti ndimayuza nzeru zinatheka kufikira pati panopa mwakumanako ndi nyengo zina zilizonse zimene mmaona kuti apapa iyi ndi challenge yayikulu makamaka pa ntchito imene ndikugwira ndimafuna mutagawana nafe titadziwa kuti munakhalako ndi nyengo inake podzafika nopoti iniyo mpaka na kuyika manja mchiuno nyengozo zimakhalapo ndipo sizimalephera fuwa mapezeka kuti mwina sitimagwira ntchito za anthu mapezeka kuti mwina waononga chinthu china chake iwe ulibe chilichonse choti ungalipire komano mafika pajapoti kukhala pakakaso kuti peno makhala kuti kapena ndingoyisiya nangatoneni zimene zikuchitikazi komano ndimathokoza abwana athu fuwa kuti ndi munthu omvetsetsa kufikira kuti amatha kuthandizira mu nyengo ziti zimene zijazo kufikira kuti chilichonse kapa livuto lina lake amathandizana kufikira titani apa tipange bwanji kuona kuti mzathu wafika standard iyi koma noti muthandize bwanji mapeza kuti akuthandizira mwina obweza chinthu chija kuti mwina chigulidwe pamafunika ndithu zinthu zindi zodula maspears ambiri amakhala odula ndipo peza kuti chinthu chija waononga makhala nyengo yowawa ukaganizira kuti ndipitirize koma bebaso mapeza kuti walimba bentima kuti ndipitirizebe ifwa zimangotengeranso ndipenali abwana athu mafokhala ena akadata iwe watonongera ichi ubweza koma ayisapanga zimene zonso amapezeka be akutitani atikuthandizana nawo chabwino ndithu nanga nyengo zimene inu munafikapo kuti kusangalala kuti ntchito iyi nde nimayikonda ndachita chisankho chabwino zimafikapo ndithu munthu kuti wasangalala kuti mpaka na kudzera mu ntchito imene ndapanga izizi timafuna titamvako so kuti ngati pali nyengo ina ake imene mudafikapo inu kudza sekerera kuti chisankho ichi ndachita chisankho chabwino ndi nyengo zake ziti
nyengo yonse inafike sinafike olwenu mukakonza galimoto nkuyenda simusekerera au masekerera akatufuna nyengo zake zimene wamanga injini ija yatheka mwina ntchito javuta anthu ena kunjaku kumabwera ntchito zambiri kunoko garaje ne umathobwera yavuta kwakuti ntchito ija oloma bwana ina amatholonjeza mukakoza galimoto iyi ndikupangiraniza kuti akatufuna nanena kwa ndikugulirani ng'ombe zinatheka peza kuti ntchito ija kutheka bwana uja ndikuperekadi zinthu zija anthu mwandigwirira ntchito yabwino ntchito iyi ndayenda nayo yandivuta anagula ndithu zinatheka ntchito itakanika madera ambiri anafika pajapota mukwanitsadi kunoko kuona anthu ake inuyo mungakwanitse nauzo ta musadelele dikirani khalani yapo ife tigwire chani tigwire ntchito yathu paka ntchito tinagwira kutheka munthu tenga galimoto yake kumata kufika ndithu ng'ombe kupereka ata mwandidabwitsa zimene mwapanga inu ndero mori tikaona zimene zozo zimatilimbikitsa kwambiri ndipo timakhala anthu osangalala zikamatere zimatisangalatsa chifukwa pamene customer obweretsa chinthu chake amembekeza kuti nthu chikhala chani chikhala bwino ndiye chikatheka akamapita akamasangalala ifeso timakhala kusangalala mwina pamene sotupita kumapito kwa program we mungamuze chani nsikana amene naiso angakhale ndi ganizo kapena amene angafune kuti ajoine nawo field ngati imene mungamuze za mtundu wanji amenewo asaope tsikana ameneyo akhale ndi kulimbika mtima andonene pano ndili pano ndinakhala nako kulimbika mtima kufikira ntchito iyi ndikugwira ntchito iyi ndiyophweka sikuti ndiyovuta asamangoona chonchi chimene zikuonekera amwe sizoopsa iyayi ayi ndipo akhaleso ndi mtima oti ineso ndingathe ndipo kufikira pati pamenepo ndiponso ine ndikhumbo langa lolimbikitsa asikana amenewo kuti abwere ndithu atani tigwire nawo ntchito komanso khumbo langa ndilija loti ndimafuna ndidzakhale ndi workshop yanga ndimo amene ndimakhala nawo ofuna kukhala ndi workshop yanga ndalimbikitsa atsikana onse fwa makomo mula atsikana osiyanasiyana amene akungokhala ena oti anatenga zimemba ana ali ndi ana palibe chimene akuchita ndiye mafuna udzatenga ngati atsikana ngati ati kukhala ndi workshop yanga ija ndikutsekula ndikulemba anthu osiyanasiyana maindustry osiyanasiyana koma vuto thandizo limene limandivuta kuti kodi ndithandizika bwanji ena amabwera tikhoza kuthandiza modele koma ano chimene amafuna agwitse ntchito thupi langa ndene zimene zonse ndimatani sindimafuna ndimalipatsa ulemu thupili kuti ndimamuna ndisapange izi fwa yofuna kuti ndifuna ndipeze ayi komano okufuna kwabwino amene angadzafune kwabwino kuti munthu wili muthandize mwakuti adzandithandiza ndikhale ndi workshop yanga ndilembe anthu azizanga atsika nawo adzakhala ambiri maujeni osiyanasiyana kuti akaya wadzakhala oti ndiwotcherera kaya ndi mekaniki kaya namapopa mateyala madera onse ndzakhale nawo amene paja ndikuwaphunzitsa atsikana ajawo ndeti sangakhala atsikana okhawo ndete paleso anyamata ena akungosuta chamba mmamidzimu kuwatenga anthu angati amene ajawo ena inde timatenga taphunzitsako koma si ambiri koma noti ndimukhumbo langa loti ndiphunzitsa atsikana ambiri kudzera mu luso langa ayi maloto abwino to kwa basa ameneyo kuteko apapa mukhoza utiuza kuti ichi dzina pati dzina ake nchani musamangonena kuti ayi madziwa mapati maina ake kuti sanatseke akujambula uko mutatchulani mutangotitchulirani mapatsi angapo amene ali pa engine iyi ndi diesel filter iyi compressor mudzichita pang'ono ntchito kumane naso ntchito yake iyi diesel filter iyi ndi diesel filter imene imasefa diesel tikamaliza galimoto ija diesel ifwa galimoto imendera diesel ndiye tikamaliza galimoto ija filter diesel uje diesel amasefeka kuchokera mu filter iyi kuti azipita bwino kukalowa kuma injectors asakalowe wazitsotso pamene iji ndi compressor compressor iyi imagwira ntchito yobweretsa mphepo pa galimoto ngati magalimoto akuluakuluwa amendera mphepo kuti kumateyala kumasule mateyala konse kumalandira mphepo kuti galimoto ija yambe kuyenda khani yake ndi chiti chikompresachi chimene chimapanga mphepo kupititsa madera osiyanasiyana iyi ndi net manifold inlet manifold imene matenga mphepo kulowa mkati imene makapanga mixture ya diesel filter uja akasefedwa kupita mu injectors mphepo ijaso imakafika pamene popo kufika pati pa injectors pacha ikatero imakapanga mix ndeti compression kutani ikuchitika mkati
then kuli mapule apa pali mapule awa pali pule uyo wa crankshaft amene crankshaft imene makhala mkati imene manyamula ma piston kuti zichitika galimoto ija kuti iyende mkatimo kani yake ndi chiti chimene chimazunguza yani chimazunguza ma piston ndeli chimadzagwirana ndi pule uyu ndi wa fani amene amapanga faniyo imakhala pamakhala radiator pa radiator ndeti ikamazunguza madzi aja akatentha fanijo imadzazunguza chiti ikamazunguza imazizilitsa madzi aja muyani mu radiator then madzi aja amazizira ndeti chichonse mapeza kuti chikuchitika bwino momo mu engine mucha mmene timafika mucha tinakupezani muli pamwambapo mugwiragwira mmatani kapena munthu kuti truck imene iyi ili mvuto lanji iyi tufuna tiphwasule engine timange engine vuto limene tinalo imasakaniza madzi ndiye tufuna tione vuto tiphwasule then tione vuto kuti zisakaniza chimachitika ndi chani imasakaniza madzi ndiye kuti imataniza madzi ndi oil ndiye pamakhala maujeni angapo pena makhala kuti masilo ake mwina anatha ndiye madzi pamene safunika azidutsa madzi pamene pajopita ku oil zinthu zija chichonse chimayenda padera pachokha ndiye mapeza kuti akusakaniza ndiye tufuna tione kuti vuto ndi chani pamenepo tikaphwasula ndi pamene tionetse vuto limene ndithu ndibwereranso mbuyo pang'ono mnazakambaza nkhani ya skulu ndi maphunziro munthu kuti upite ukapange skulu ya motor vehicle mechanics kodi ndi maphunziro kuti ndofikirika inde munakambaza city and guilds unoti ndodulirako koma panopa maphunziro amene wawa ndofikirika kuti munthu akhoza kupita ndithu skulu osabola mthumba ndofikirika ngati panopa kuli mabungwe a TVET nde atsikana ena atolembera nawo zinthu ngati ziti zimene zozo TVET kuja alembera amatenga kumene kujaso akapanga amalipirira mafizi imene umalipira kwa iwe ndi makhala yochepa yongoti panopa mwina yetse 20,000 imene umalipira kwinako amalipira ndachani nda TVET yacha ndiye ndiofikirika kuti kulembera ngati zimene zozo anthu ambiri akhoza kuphunzira ndithu kwambiri chifukwa amene ambiri akumalembera zoti ndanyamata atsikana sizoti chumachitika ndi chani akumagwa mphwayi koma anyamata ambiri akumalembera zimene zija kutengedwa akalembera atengedwe ndeti TVET aja ndamene amakhala kuti apanga kava zinthu zawo zonse akapita kuma field kuti achoka ku skulu kuja TVET aja amatha kumalipiraso anthu aja koma apatsabe kathandizo kena kake sinanga amakhabe kuti ndanthu kuti ndofutika apeleweredwa anthu aja koma namatha amakuthandizira m'madera ena ndi ena ndithu ni ntchito iti imene makukomerani mukamagwira ntchito imene famuna muli ndi mwina mchingezi kanena kuti something in particular chimene moti ndimanjiwa nkakha kuti ndikukonza chakuti kapena nkakha kuti ndikugwira vuto lakuti timafuna titadziwa ine ndikakhala kuti ndikumanga injiniko ndema ndisangalatsa kwambiri kwa ndema ndikumanga chifukwa chilichonse ukambuka manga muja kuliza wonoti yalira bwino ndimava kukoma kwambiri foti ndi ntchito ichoti imasangalatsa ukamayigwira kwambiri ndiye inuyo injini nanga chilichonse chokhudzana ndi injini ineyo ndimakwanitsa ndithu mungakhale ndi uthenga wanji pamapeto kwa amayi kwina kulikonse kumene ali makamaka ndimafuna mutakhudza kwambiri mbali imene iyo mati ayi ntchito zakuti mwina ndizabambokha ine zakuti zimandipatsa mantha ntchito izi singakwanitse ndimafuna mutalimbikitsa anthu amene amakhala ndi maganizo ngati ameneyo makamakaso atsikana athu mwina amene pano atsiriza skulu amaziona kuti ineyo mmene ndimamvera ine ntchito zimene ndingathe nzamanja koma mwina ndili mantha mwina sawasowa munthu walimbikitsa ndi apa mayi meli na banda mulipo mudachita skulu pano mpaka kuchoka 2013 ufika pano mugwira ntchito zokhazokhazo muyang'ane mkameramo mutamulimbikitsa ntsikana ndi nzima yamene amenewa asaope fwa ntchito iyi ndi ntchito yabwino kwa basi ndipo ntchito iyi si ntchito yovuta kapena yochititsa mantha ayi amenewa amene ali kufuna kwabwino kuti afuna atakagwira ntchito imeneyi abwere ndithu agwire ntchito iyi imeneyi palibenso ntchito iliyonse imene tingaope kuti ndiyogwira nzibambo ayi ndipo ntchito iyi
singayimire so tinganenoti ngayimire azibambo okhaokha ifeso azimayi tingati ndipo tisakhale ndi mantha kulikonso mene tingayende tingapite tikadziwa kuti ntchito iyi tingathe kaya kuli ntchito ya welding azimayi so tikhoza kukwanitsa kuotcherera kaya kuli yawo yopenta azimayi so tikhoza kukwanitsa kuotcherera kumene komano tisakhale ndi mantha kuti mwina ndikapita umene kujako sindikakwanitsa kuli zinthu zolemera ayi zinthu zisi zolemera zimangofuna kuganiza aliyense amaganiza Mulungu aliyense anampatsa nzeru ndipo nzeru zimene anatipatsazo tatiyena azimayi tizigwiritse ntchito tisangokhala katsikana tisangokhala kuti ine basi ndalemba izizi ndidikire mwina ya mu office ayi iso ndi ntchito yabwino kwambiri ndiponso ndi ntchito yopatsa ndalama kwambiri zikomo kwambiri iyayi tikutsiriza programu ine pamene ndizitseka inu ndikulolani kuti mukwere mupitirize ntchito yanu mudzigwira koma ifeyo tathokoza kuti munatilola kuti tibwere kuno kuti tisacheze nanu ndi kudziwa zimene inuyo mukuchita amayi komanso tu amalawi nonse amene munali pamene poonera programu imene ya mayi lero nkhani ndimeneyo mwadzimvera atsikana osachita mantha ntchito zakuti sizabambo okha komanso sizochititsa manyazi komanso akuti muli phindu ndithu mmenemo mayi ameneyu zaka 12 akugwira ntchito yokonza thalaki galimoto ndithu ikulukulu koma ikabwera ikuvuta iyeyo ndithu amaigwira makamakaso akuti injini kakhauti avuta iyeyo amaigwira kuimasula imeneyo kuimanga mpaka na galimoto kuyendanso inu muchedwa njani tathamangirani mabungwe amene awatchula amene amathandiza onse amene amagwira ntchito komanso ali ndi luso la zamanja ine dzina langa ndi Joyful Paliani mayi amene timacheza naye lero ndi mayi Melina Banda mayi amene amakonza kapena ndi mekaniki wa galimoto zikuluzikulu mwakoma nonse bwanji tikumanenso sabata yamawa goodbye. Sina kuonesha kuona mkuti. Aka mnapita akupita kundende? Basi kule. Ndio kundende mtama.